तो मैम ngasi fije saba haugatlaba sigeisida ahambada sigeisida sunase kotle sigeisida Hey मैम ngasi video da मैम taram nokjari so nahan aina haubo fido khutta haubo fido ngasi di sagatpa haure sagatnong khagjamna nat phare habatar ado मैम na so fi saba gi video do amtang yenghalawai na hai ado gi मैम na haibi matungi na ngasi video se मैम da share tobani so law मैम phane se kamaina sagatliba kamaina haugatliba ado मैम da jenghalakke मैम na samjet lotho khare kamaina sagattoino ado haina hangai ado kamaina sarino ado comment da ai adum hai khare ado asu ngasi di fajana jenghalakke ado law मैम imung da orabani na khitang di mamme haiba akhogi jongkham se imung da thambane aba mangon da na igi jongkham da thammi aduna magi je sari se light thalaga oina sayaba ado मैम da jenghalakke hoje to siga leire siga siga hamba killaga si sari maba kindi ai gi manung sida siga suna leire suna se do sida si amomom siga kano amomom hape ama ba si suna amomom se makuna amomom siga langa amomom hape me adu gi samjet tam ka kole मैम samjet lotho kamai sadoi na bado adu do siga leire fi duna fi ahobodo siga leire dui makha se suna hape suna je thakani khanna hape mi aduga gidi siga suna ahamba kotle kochina tawraga adui makhada samjetana mayani ani tawna siga pangandem leire aduga moirang kana do nat ma fare siga ahambada langkille doi makha si chai je hape aduga di sagalli mabse angangi fanegi na marakti khara piye marakse ado ahangi fane ko di simu aro khudon ahum rom paklani aba aduga di sadoini so ai asi se ko laga asi je kakthalani aduga di sigai ko na chai siga ko laga sakatoini sai huji si kakhige kakpai makhada sagatani kati na asi se kaktora ba kati kakti makte ai pot ma je khalake asi sina sumaina suna siga sumaina hapchelaga somda gilang tora ko to me abasi si makhunje sida hapa ai suna kotpagi video se ai मैम da enghalapang mhodare akaina di suna na kotna loi khare aba ado mathangi video da fi sabagi mathangi video da soidana je khanjarake ado ai di samjet siga ju si amomom da si light se gatangan bo si sumaina amomom tawna mathang ase meya tha ja deba si mathang sumaina taw kot toin ado kot pa lora kanda si killaga sumai moirang tawra sagatlani phane ki dadi moirang lang pangandem se ani khakna du moi achoba pangandem maga macha pangandem maga moirang kotpagi macha moirang pangandem ado huji ai asi ka ani kaigina ni si kakta bida kola di asi kibagi sina chaw na leire ne ba si ahama ka si chai se lokone se loktoga panek se leire do ane si huji konjan doraban si chingchala ga si ma chingchala ni si fi de lang le kan cha khabo ado मैम हजी फने कोल लोरना ये सागत होरे असिनि सुमाय दum सारनि खुनि हम तनि सादोइ सदो पुन्ना खुनि तरुक कोन सारगा मरा नाबि साबनिना खुनि तरुक कोन सारगा ओने करना दिले मैम का गोना कोन जेंहला जे कत्पगी दो अदो सुमाना सिगेगी नाउना दum इमुंग द साबनि अंपादना इजोंगम अमदा साइगी ना वाखै बिदि मोइना सा अदनि मैम सोइदना ngasi video se amdi haine khali मैम like comment share to naina ibu support to you ngasi video se sikalo sanjaraga mathang video dam ko na si bye